Langma swlaijakma hai wngwi no tongkha ani, nwng bai malaiwi, nwng bai kok sao. Bwkha rwdiba, bwkha no naui hamjakma rwdi nwng. Puila no lamsogo joto naitongnai je Tiprasa vlog no, tai khapangni mare kiching songo, tai okra chakra rokno lamsogo. Haini hai chwng tini phai sokphaikha, tai khoroksa Tripura Idol season 2 o Kalaraoni bagwi selection wngjak. Chini takhukni nogo chwng phai sokphaijak tabuk. Hinkhe chwng norokno phunukna bagwi omo hai kheno chini vlog ni bisingtwi nogo chwng kami kami thangwi phunugwi tongo. Je chini Tripura Idol season 2 o Kalaraono tikijak, bo nok nukhungo chwng thangwi phunugwi tongo. Haikhe puilano yapharo takhukno chini je Tiprasa vlog ni bisingtwi. Puilano lamsogo joto je Tiprasa vlog nai tongnai khapangni mare kiching songo, tai okra chakra rokno. Hinkhe chwng tini haini hai phai sokphaikha chini Tripura Idol season 2 o selection wngjak chini takhukni nogo. Nogo phunukna bagwi chwng omo hai kheno jotoni kami kami o no chwng omo hai khe thangwi tongo je tikijak Tripura Idol season 2 o borokni nok nukhungo chwng haini hai phai sokphaijak. Yapharo takhukno lamsogo chini je Tiprasa vlog o. Takhuk, nini sinimung tai nini kamini mung kisa chini lukurokno sai khwnarwkha. Ani mung khe Anil Jamatia, Jompuijola tei Bastobo Mura Para, ponchayat khe Koloi Moja. Hambai haikhe takhukno. Haikhe takhuk, nwng Tripura Idol season 2 o nwng puila bo rwchapmungo twiwi nwng ah jaga selection wngkha. Tai tamo bwswk ma rwchapkha kisa chini lukurokno sai khwnarwdi. Ang to selection wngphuru tinta gan ma rwchapkha. First o rwchapkha Sir Manik ni song, Langma Swlaijak hwnmani no. Aboni pore khe Pilala Nokha Tola. Hwnkhe tei kaisa khe Sir Biswanath bai Sir amo Madam Monosi boni gan borokni rwchapjak. Nwng bai kwswngjak abo borokno rwchabwi khwnarwi tikikha ta ang oro jagao. Hambai haikhe takhukno. Hwnkhe nwng je audition o selection wngmani pore nini bwkha rok bomo hai ma tongkha? Selection wngmani pore to ani bwkha mungsa wngya phano ang sudu ani kongrai ni bagwi kisa problem wng tongkha. Prai der mas hai kongrai wngjak, aphuru bo ang kongrai hinwi no Sir Soror bai hamjago. Haiphano ang ta mane kosto khaiwi no rwchabwi tikiwi phaikha. Tei belai kheno hambai chini takhukno. Nwng Tripura Idol season 2 o selection wngwi belai no nini bwkha bo tongthokjak haikhe tabuk. Belai kheno hambai chini takhukno, nwng chwngno jora no rwmani bagwi. Haikhe takhuk, nwng tabuk Kalaraoni bagwi le nini preparation rok bomo hai choli tong? Ang to ani Kalaraoni bagwi swrwngjak tongo motamuti. Haiphano ang bongno gan rwchapnai, rwchapnai abo ang list rohorjak kho ta. Tabuk phano bo rwchapmung rwchapnai nwng list rohorjak kho ta? List rohorjak. Sir song to list rwkha. Prai 70 khan gan rwjak ta. Hwnkhe haiphano 70 khan no kwbangma no ani manjak bo tongo, manya bo tongo, haiphano prai pasta charta hai ang bongno rwchapnai confuse wngwi tongkha. Kisa ani kongrai bo wng tongo khe ba saman bo rwchabwi manwi tongkha se age tabuk sogwi maya wng tongkha. O sa gan no o bahai rok wng tongkha o rwchapmung no. Hwnkhe je norokno je rwchapmung rwmani bisingtwi norok tang bwswk rok aro ma rwchapnai Kalaraono? Chwngno to tangsa hinwi no sao. Tangsa ma rwchapnai. Khe tangsa o ang charta hai gan ang ani je select o twi tongo, bobono rwchapjaknai ang kuno tak phano list rohorjak kho ta. Sure khe rohorjak kho ta. Hambai haikhe takhukno, chini je swngmani jora kaham rwui nini koktwma sai khwnamani bagwi. Haikhe takhuk, nwng puila je audition rwphuru je rwchapmung, bo a rwchapmung bai khe nwng audition nwng selection wngkha, hai da? Hwnkhe nwng a rwchapmungo haino hai nwng chini lukurokno tei kisa khenari khwna rwkhe belai no chanai, mane nini khorang kwtwi bai khe nwng kwtal Kalaraono thanai, nwng a rwchapmung rokno kisa lukurokno haino hai rwchabwi khwna rwdi. Rwchabwi khwnanai phano ang kisa je first ni bono abo simi no kisa rwchap sinai ta. Pura rwchabwi tongma glak kha ani totra kisa disturb khai tongkha ba. Langma swlaijakma hai wngwi no tongkha ani, nwng bai malaiwi, nwng bai kok saui o jora bathagra di nwng ani bagwi, o jora bathagra di nwng ani bagwi. Aswkno ang rwchabwi mansinai ani kisa. Belai no hambai, haikhe chini takhukno nini aswk khorang kwtwi bai khaiwi nwng chwngno jora rwmani bagwi belai no khorang khwnatok chini takhukni, haiphano bo tabuk kisa kongrai manjagwi tongmani bagwi bini khorang kisa disturb wngwi tongo. Bo try khai tongo bwskang gala round 8 tarikni bagwi rwchapna bagwi bo tabuk try khai tongo. Tai bini nok nukhungo bo tabuk omo hai kheno bo swrwngwi tongo, tei bo bwskangni bagwi abugwi thangnani bagwi, tai chini takhukno norok bo support khaidi, bini khorango bomo hai wngjak norok comment khai sadi, bini khorango norok bomo hai wngjak, tai bwskango bo joto rwchapthini norokni chubachu nango, norok bono support khai tongdi chini takhukno. Haikhe hambai ma rwo takhukno belai kheno, nini o khorang kwtwi bai khe nwng haini hai lukurokno rwchap khwnarwma bagwi. Hinkhe bwskango le nwng Tripura Idol season 2 o nwng selection wngkha hinkhe nini uansukmung rok bomo hai tongnai rwchapmung no twi? Ang to rwchapmung no to chwrai phangsini simi no hamjagwi takswk jora rwchabwi tongo. Hinkhe family rok gwnang ba family rokni bagwi no ma uansuknai. Hinkhe haiphano rwchapmung no to ang yakaya. Ani je tongnai ani bwrwi abo bo ano loge rwui no tongo. Haini bagwi no ang bo rwchapnani tabuk swk jora twi sujuk manwi tongo. Hinkhe nwng family khaka na tabuk? Family khajak. Hinkhe chwrai rok khe da wngkha? Chwrai bo wngkha masa, 4 year ni borok wngkha ta. Hambai haikhe chini takhukno. Haikhe o rwchapmungo twi le nini logi song nono support khai tongo na? Khaio, ano tak thak rok tei support khai tongo. Bo bo ano support khaimani bagwi program togram rok thang ta thanggra sidi rok hinwi omo hasing rok bai twi tong muthungwi khamwi tongo ta. Belai no kaham kok, nijini logi song khe ba, nijini logi songno logi no rwna nango. Haikhe se kogo no tongo, kwnwi kha baksa hinkhe gwrwng wngwi se hormung se man phumani. Agi borok bai swrwng kogo khnamani. Haikhe naitongnai joto takhuk bukhuk chwngno belai kheno hambai ma rwo. Haini hai chwng bini khuktwi bwskango bo tamno rwchapna hwnwi tong. Abono bo kisa kaisa khenarwi khwnarwthwng kisa phano. Haini hai chwng bini khuktwi tei tangsa rwchapmungo henrwi khwnalaino. Haikhe takhukno haini hai jora yaphuru. Bwskangni gala round ni bagwi ang rwchapnai hinto bono bono hinwi uansugwi se maya kho. Jephano ang tangsa tongma rwchapnai ba, jephano phano tangsa rwchapsinai pha ang bono rwchapjaknai de rwchapjakya saimaya ta. Aphano ang to list rohorya kho ba boni bagwi ang khwna rogo se list rohornai hinwi uansugwi tongo. Mane kongrai rok tisa ham thangkha hinkhe tini bo bithi cha, khwna bo bithi cha hinkhe teksa choli kha hinkhe mane ang gan selection rohornai hinwi uansugwi tongo ta. Haiphano ang tabuk rwchapmano tang rohornai hinwi ang uansugwi maya kho, haiphano rwchapsinano. Nwng le naithok naisugwi tongano, mokol philiya ang nono. Nini mokol bo naithok, nini bukung bo naithok, nini khukchwi bo naithok, nini sakduk bo naithok, nini mokol bo naithok, nini bukung bo naithok, nini khukchwi bo naithok, nini sakduk bo naithok. Nwng le naithok naisugwi tongano, mokol philiya ang nono. Hambai. Hambai haikhe chini takhukno belai khe haini hai ni singno nini khorang kwtwi bai khaiwi rwchabwi khwnarwma bagwi nono belai kheno paiphlaiya hambai. Haikhe takhuk, nwng rwchapmung rok le buphuruni simi rok rwchapkha? O rwchapmung hapha rok buphuruni simi rok hapha? Ang to chwrai phangsini simi rwchapmung hamjago, haiphano tam sanai o kisa masa lachima rok gwnang ba doi rwchabwi rwchapjakliya, mane 2018 khe 17 rok wngkhana ang rwchapmungni hapharo kwrwngmani ta. Haikhe 19 rok, 18, 17, 19 obo phano wngkhana. Hinkhe nwng rwchapmung hapharo haphuruni simi le nwng program rogo le rwda rwchap kwrwng nongkhorwi rw? Program o rwchabo kisa masa haino waisa wuisu rok wngkha ta, bui hai regular tong manjakya. Haini hai chini takhukno belai kheno haini hai hambai ma rwo. Haikhe takhuk nwng haini hai chini lukurokno nini khuk kwtwi bai khe tai tangsa chini lukurokno haini hai rwchabwi khwna rwkhe belai no chanai. Ao, ang to duita choice khai tongo, abo jephano phano ang tangsa gala round o rwchapna hinwi uansugwi tongo. Abo je tabuk lukurokni thani o ang bo gan no rwchapnai kisa support mankha khe belai kheno chanai. Aboni bagwi ang tak Sir Manik ni song abo bo list o kwlaijak. O borok duita no jephano phano ang rwchapnai, nwng le naithok hwnmani bai tabuk ang rwchapna naimani abono. Je sabo bo gan no rwchapnai kisa ano comment o sakha hwnkhe belai kheno chanai. Oh, joto luku nai tongnai rokno omono chini takhuk Anil Jamatia, bobo koikha. Norok bo gan no rwchapnai hai khe bo rwchapmungo rwchapnai bo. Abo norok comment khai sadi, norok ta pokdi comment khainani, bini rwchapmungo norok khwnathokjak khe comment khai sadi. Hwnkhe hambai takhukno, do rwchabwi khwnarwdi hai khe chini lukurokno. Nwng bai tongkhe ani khapang swrangwi ang le phaio. Ho nwng bai tongkhe ani khapang swrangwi ang le thango. Jadu nwng phaidiba, phaidiba ganao, jadu nwng phaidiba, phaidiba ganao, nwng bai tongkhe ani khapang swrangwi ang le phaio. Bwkha rwdiba, bwkhano naui hamjakma rwdi nwng, hamjakma naui. Bwkha rwdiba, bwkhano naui hamjakma rwdi nwng, hamjakma naui. Talni loge athukiri tongwi tongma hai, ang bo nini loge tongano thwiyasak. Nwng bai tongkhe ani khapang swrangwi ang le phaio. Hambai, ani khorang kisa totra hamya wng tongmani bagwi teksa jora rwi rwchapnani muchung phano rwchapwi manliya. Hambai hai khe belai kheno chini takhukno aswk khe bini khorang kwtwi bai khe chwngno haini hai jora kaham rwui bo rwchabwi khwna rwkha chini lukurokno. Bini rwchapmungo norok khwnathokjak hwnkhe comment khai sanani ta pokdi joto lukurokno haini hai sao. Hai khe takhuk, nwng rwchapmung hapharo nwng mane bomo hai khe rwchapmungo nahar nini je life o? Nwng rwchapmungo nini langma tongsak da rwchapmung bai nwng gwdalwi thana muchung? Aw, ang langma tongsakno ani rwchapmung bai gwdalwi thanani muchugo. Aswk kheno rwchapmung hamjago. Abo tak tamo sanai holman hai bwkha sikha khe phunukma kha khe phunugwi mankha mo. Aswk dorok khe ang rwchapmung hapharno hamjago ta. Sanani kok se kwrwi kha hai se. Rwchapmung hapharo je hamjaknai borok bono sai mano a feeling o, he da? Aboni bagwi belai kheno hambai chini takhukno, hai khe nwng nini aswk jorano chwngno rwmani bagwi nono belai belai kheno paiphilai hambai. Hai khe takhuk, nwng paithago chini lukurokno nwng chini channel ni bisingtwi nwng tamo kok kwcharna muchung kisa sadi. Chini luku, mane chini lukurokno ang abono kwcharna muchungo je Tiprasa Vlog no nai tongnai rok belai kheno support khaidi, ano bo support khaidi, borokno bo like, subscribe khaidi, tei comment khaidi, share khaidi jotono no. Belai no hambai jotono no. Hai khe takhukno belai kheno hambai. Nini o jora kisa no nwng chwngno belai khe jora rwmani bagwi nono paiphlaiya hambai. Hai khe tinini bagwi aswk wng si thung, chini takhukno belai belai kheno paiphlaiya hambai.